Kardom, kadokave neli lamarjan kelang bangphu bangphi atum do-an aphan sitame, pini ke isi prekjak mate nanglitum aphan isi neli nangkethan pon kangtung mate akimi atum aphan, kecharli mi atum aphan kosonsi Facebook aphan video kaselamji ma lapen kosonsi YouTube aphan video kaselamji ma pu. Lasi pini nanglitum aphan nangthan ponpo. Lasi kecheng pen kejut nanglangdunnon, kecheng pen kejut langlo pu tangte chinipo. Lapen nanglitum jongsi neli channel along akimi lang pulo tangte subscribe iktha, like pi iktha, comment pi iktha, lapen share iktha. Share iklo pulo tangte kaprek atum ta langlongpo, thekponpo, chiniponpo. Lasi ining chepaho nangne, kadokave ta thek isi keme. Kosonsi neli lamarjan kaselam ma pu pulo tangte nanglitum chini nangji. Facebook aphan pulo tangte kaiketa arjonsi video shoot nangji mate arjonsi en nangji. Jongsi YouTube aphan pulo tangte la non neli ason jo. La non neli ke arpan. La arpan lo pulo tangte lapu arpan ke lake YouTube aphan lo. Sitame YouTube along sitame jongsi reels mate short videos si upload ji pulo tangte lake arpan kalilo, arjon nangpo. Lason arjon. La arjon lo pulo tangte reels mate short video aphan lo. Sitame akeding mate long video aphan pulo tangte arpan nangpo. YouTube aphan ke kaiketa arpan nangpo lapen kethinei lo mate kejumnei lo 3 minutes an nangji. Akeding aphan pulo tangte. Lapen short aphan pulo tangte kedingnei lo YouTube along ke 1 minute. Lapen ke akejum ke nang 30 second ta chok, 40 second ta chok, 50 second ta chok, 15 second ta chok. La nangpo. Lapen Facebook aphan pulo tangte ilitum video lahai ke-en sitame phone abangke kaiketa arjon nangpo. Akeding aphan punon mate short mate reels aphan pu sitame arjon nangpo kaiketa. Arjon nangpo lapen akeding abang pulo tangte Facebook along sitame akethinei lo mate apor kejumnei lo minute 3. Minute 3 pen lake pading thek-ong me-onglo lake sitame ding-ong ta kelang atum ta bore thudet titi. Lapen a content jongsi excited o mate funny o mate entertain o pulo tangte langvang doji sitame thangta ason ave kecharli mi lang pulo tangte ding-ong te langvang avedetji mate bore detji mati di. Lalo pulo tangte 3 minutes. Sitame 3 minute abangke, la 3 minute pen abangke pajumje det no. Kepa monetize dunji aphan pulo tangte. Monetize etlo tong pulo tangte thang alam ave he. Sitame la 3 minutes anke kejumnei sitame do nangpo. Lapen reels pulo tangte la Facebook aphan reels aphan pulo tangte reels punon akeding punon chini nangpo de. Arjon lo Facebook aphan ke. Reels aphan pulo tangte Facebook anat ke 1 minute 30 second anta me. Jongsi pajut thekthedet, hala dak kepaklang damji jutji lang, apor nangchelang pulo tangte akedingnei lo 1 minute 30 second an me. Sitame laso pen akekom lapen akejum ta chokji ma pulo tangte chok. 15 second ta chok, 20 second ta chok, 25 ta chok, 30, 40, 50, 1 minute lason ta chok. Reels pulo tangte, reels aphan ke. Lasi kosonlo ke views kepa-ongji mate ke-edit kepalangmeji mate kosonlo ke-edit po pulo tangte kethan lapu amat upload tan tan ke langno dakji. Konane adim ke asap ochok chechet lele chet lason ta doji. Lahai kethan ponji kosonlo pulo tangte ko laso app along ingpu dam nangpo, lake edit a-app along. Nanglitum aphan neli kethan chepadukpik anlo. Nanglitum batai batai langlo, iphong vet kelang kethekthedet tahai, chini damdedet tahai sitame batai hini kethom bak langlo pulo tangte chini dampo. Pachirui lemdetlo pulo tangte. Lasi nanglitum aphan neli kethan pon chepadukpik anlo. Labangso alam arjan keselam aphan ta chepadukpiklo, nanglitum mane inut bak thekji mene mate inut bak le thek, inut banghini le thek pusita neli ning arongpik anpo. Athe neli kethan, neli keklem asai success lo mate kechunlo pusi neli chemathapo. Neli ko-an kethan kechepaduk pen inut banghini alang kethekpi anta ma kechini dam anta. Lasi neli kechepaduk, nanglitum aphan pachini nang pathek nang pu kechepaduk. Lasi nanglitum sitame ning hohepin pen ning kangsam kanghon ne pitha. subscribe-kre lang pulo tangte subscribe iktha, lapen like, comment pi iktha, lapen share iktha. Lasi puthot alam arjan along le chetong thulonang, kadokave ta dome thakme, kardom.